Right, karibu sana, welcome back na ndibona mwanchi muliro no mategeri wasemelinga kwa ngende gusagana into kigima somurobuli etwani yagetembe buna tuatie ko kumanyinga emasiyemo ngoba tule no mogeni gaiga as studio Daktari Eric Owuora no Morokia University nera tusagana rebono mambia na ndo mumanyibwa mangana alia yo obogambeli na siasa ajonsi no ale gaiga as studio. Good morning, karibu sana nchenkuru kwa desana usuru mwanabuli robacho Nsarigo no Murubuli kurunga etwani ya Getemba. Good morning, karibu sana na nchenkuru kwa Matilda Uvaiwa na nekiro tuko mwaliga ni daktari siri tukuria rero nyare gusanga anaintwe. Yes, good morning daktari. Good morning. Yes, karibu sana na amatukara achire. Amange. Angona tewa happy new year wase. Lakini tuara bolinga daktari konyono hali Kenya na hali gusigabo ni gora Nchi akorokana? Nchi yara irige kantramoro. Embe okonyoroko ya nokorara nengao. Kabisa. Onde kabisa negaze. Ubwetanani no kulia mangana. Adakigeto kuchakira Daktari Eric Owuora. Who is Daktari Eric Owuora? Asukangene ege kwa nerekyo iligererio giria uli soke byomo gusi no mo Kenya baligwa sinchira erengia. Dr. Eric Owuora no mwalimu we University ya Usi. Ande no mo director urakolire gasi ya serikali. Aso mwalimu bwane nje no muntu kuorokia mangano bogamberi. Orokia mangana philosophy. Mangano korengererio kuya. Naenda mangana alia okororana na kiense kogenda mangana siasa yes igo kiratu kwa na mangano bogambeli ini profession yago kiratu kwa na mangana siasa profession yago kiratu kwa na mangana yibirengera libeime psychology ini mirimo yago karibu sana sa studio Daktari Eric Owuora mwanchimuligereri kwa manyiri yoto kusaganere bono mambia na ndiye maseyemo nayo mulino motegela kubatana na into singambo yitu yabono mambia anemono asenseme yetu ani yagetembe ibirengeli biago andake kiroko tubwatia yendra gutulikire jujumbe na gutubwatia bene kigima aliyese namba yisimi tubwatia namba yisimi 0741583878 0726447367 tutikara maiga gusangana into no asensabali mitandao Facebook na voigo YouTube na masemo na Getembe TV. Kero tukuchaka bene kigima ndake tukantikura aligiriria iguro ya ngakiensere State of the Nation. Ngaki maiteka tukwa na nomo omumanyibubo gambeli. Boni ngakiensere. Ense itu ya Kenya. Mbia mona seri bole. The State of the Nation currently ose ebicha yense ya itoboni higa nigere ebicha yo yogo tatanisha kidogo asengencho ebinto mbire bigenderete boniga bikuoro kina ensete neini ali asitotagete nene nere mutu wake ase ebirengere ligete nere mutu wake ase yes. Kero kenda chinkwana na ase bintu gete. Yes. Bono asige songo togote about the state of the nation is not that appealing. Is not that appealing. Igo teriko wakimono. Yes, ekero nande. Ekero kumanya nana ki state of the nation no nayo kweboli nana ki nankaran steiga ningo kerete Kenya yane. Am I proud to be a Kenyan today? Bas. Lichibuli lyokonyora. Umwana inchi akonyora. Mukoreri bwega si serikali akonyora. Uli okorega private yakonyora. Umwana bwe skuru akonyora. Umwana ogosoma university akonyora. Lichibwelyo ekero tuko yabe cons tuateba the state of the nation, the picture of the nation. Igibi cheye ego chakorengana nenchiro muntu bena kuligirelia. Inchali sende nkayane ngakimenyete nkindoche kilinkonyora na kibicha yense inere bicha yense okay inki muntago tumia ne kikitu kumanya ebinto mbiro rokuligirelia egero nyare korore biche biya ekemo kiabo siasa political
atmosphere gento kelito kuruga political system political parties political exchanges binte byonse aseke gusitoka te siasa kero kurigereria amangana wagendrete siasa nigago kwe ebicha yense bunere moisonde iga amangana na aba Tanzania alia kero tware kuboli na the state of the nation Tanzania liriba korobo choli nkwaroche una yaringe bono tuirane nyomba seito na intu twebolia state of the nation boniga ya Kenya inakiere bas okurigereri siasa kwanyara kurigereri na kya abantu bakuiranirani bintu kibigendrete kwamanya state of the nation. Alright. Egento kende gya kabere na hende kwarigereria amangana security ekintu ngo chitore gukukekwanira mono egero nyara korona ebicha yensi yaitu ngiekororekana gwetera ase security amangana amasomo aitu education ebicha ye state yaitu osensi yaitu ekororekana gwetera amasomo gento kende giakanira ndikire muhimu no begete onsarige gotiga no kare gotiga gento kire tokuruka economy. Yes. Ebicha ya Kenya ekororekana gwetera ase economy uchumi abuno ege kwazokere warorira mangana yes na turigererie ebyo kabine abigo gote mbiya tore ntubwato mochengo ntubwato mogoko mbiya igo. Alright, Matilda. Mbia mwana sana daktari na nkakirete ngekero kura molekira mangana asiasa kero gwate banga kwa yebeka na mbemo yebo gote ba maine kero kurigireria mbeo ya siasa kero kurigireria gusina boigo ensi ya Kenya nkiora nyale koerera andake nkayi omolindo nkayembe kale kogusagocha timanya no molindo na embe ase kogusagochia asinge njembe ore na beko gusagochia gusagochia tigantebe state ya siasa ya itoboni ganigere turatebe ase enyongeri ewoka is hot it's heating up. The reason togotebera iga use esababu nerina siasa yarorekanire boni iga gegochaka mapema. Reason siasa yarorekanire gotwara liberera na sengenjo na oyo noro mwaka bwo mwerio timaite ose no manyete na next year nechikura Neken. abantu baitu mate mbarancha na next year nechikura sengenjo na nigo chiachete bwangu ningo chiretire bwangu ningo chiretire bwangu na sengenjo ya liberera liroro lyasya ya siasa muruche na kuru 2023 siasa nyarengo 2024 siasa nyekabeka kabisa jensi muruche liriba kubuli na mbintu kibigendret 2025 ega ikari tere kaigoro 2026 bono ya atikire bono ase siasa ya tukurigereria yes twarigereria political parties kero kurigereria bicha ya Kenya abakuriye kwara na ki chipati na chio ekwerende gari egokonyu mwana siasa anyare okora siasa yae. The vehicle through which politics is done in a country must be political parties. Montaraisa okubuli boni gana ayuruche political parties inchiri chichiteneine orate yo monto na ichinchiteneine byego chichikyo chigokonya umwana inchi na ulio taete kubuli chikuranya ari gotenena. There is confusion asamangana political parties. Boniga broad-based government no emanyete was a broad-based yabekire ime chipatigete eyamo yabe kuruku UDA inero ya ere imase serikali yaretire ODM ya soire ime taliboyo. Yes. Bono ndakubuli eyini yeko chikuruku epatia yamo gose ibere na ende munakiro baikaranse tamo niyo bakwenda bakore campaign yamo bago chikobeka nomination yo chikokoru bare amo ose bago chikokara nomination bare kando turo chiribere lya chakira koreka nabwo elieta lirito kuruka zoning lyaretire liberera biamono. yes United opposition nigere chipati chinyinge tariboyo nimanyete no maete yamo yabo njubiri asomo skema tianyare tumaye gocha yamo naende yoyo ndate nenerete na tembea tochake kurwa ba luya ba tokurmoino
tumanya goche yende naende oyo ndatenenerete Gashagwa DCP troje tumanya gocha naende yende Kalonzo Musyoka atenenerete Wiper eteneine amatuka mange sana Wiper tumanya goche epatiende omusike Martha Karua atenenerete na PLP naende na yari yonchura resurgence tokuruka pono omanya kubuli na united opposition na kigose mugocha gukora egera abantu banyare ku understand inanaki siasa ya inu na muramo na kimugochi koyakora rero turesa kubabuli nanaki candidate ya inu nga yere muna bananchi egera tuchake kumurigereria tuchake komo tata tuchake kumanyana na kigose nanyare gutenena akonya abantu turesa kubuli candidate ya broad based oyoro mheshimiwa Ruto president ya Kenya nere candidate nero uchigotenena tokumubona kina kiyo cha kubanga running mate yao nga yogo cha kurusia uruche nanyara gototi egera aba Kenya banyare kumanyana ensemeye abantu baguchigotenena naba bachake kubaligereri na korora mbabakonya mwino gaiga kwarorire muna barabange naende nabantu bari chinguru Mheshimiwa Matiang'i abwate chinguru chingia Mheshimiwa Gashagwa abwate chinguru chingia Mheshimiwa Kalonzo abwate chinguru chingia Mheshimiwa Natembeya abwate chinguru chingia Eugene Wamalwa abwate chinguru chingia Martha Karua abwate ehiti ntora kwanirike united opposition toje yuwa kwanire linda mwananchi linda mwananchi ne ekwerende efugufugu ya rure kurwase bali babwato kurwase okwamereri osokwamerera Nikolase ODM ekero musike Raila Odinga asirete weterase okwamerera Nikolase epatieri yaye kuruku ODM kwarorire naki bali mbaroro batayete bintu bigenderere buna byarenge nande bamentire bintu bibire bitatu bine bitano babibekiraniriamo batebire bintu ebi umugaka natebete byonse bigende buna bireiga abandi batebire ntuma yete bintu buna byarenge lakini ekeneke onyora umugaka tarato teitokore ono kwamereri yoko kwaretire naende another opposition as a party iyo kurokulinda mwananchi turochibono ekero ebintu byonse bigenderete bintu imbiri gokorekana asembe oiguru ebintu ibi gokorekana ase mwanya bantare nebi nigo bikoreta liberera urochekero linda mwananchi ekogenda kwerende nakuru yarangiria abantu babatebye ensebunere babatieme chanderense babateina kibaruche mwanya bantu otegerera wose mwananchi wa Kenya otegerera united opposition batuarirari babatebye bintu bunabire ebirega na baro bategerera abantu bategerera no mheshimiwa broad based nere mheshimiwa Ruto amona ODM eri etigarete yabate ayoroche mwanya bantu mwananchi wa Kenya tari guchandike birengereri use tari kumobera rais kumanya witira se amangana yonsi nkoletale confusion aso mwananchi korete confusion aso mwananchi inebicha ya siasa bono anake muntu abakubulinga inkirende kerebichi ya siasa rego ngitugutwala liberera lige siasa bo liberera liro bono na sengencho na oyo no mwaka bwo mwerio egere tokore election kiro muntu nkwebangare balikonye bare serikali mbobwate gento bwenete kokoreke mukiyabo manifesto iri babwate nero konye bako implement bono ya bikwe mesa tenene tokotebege songo through election abananchi eba call for accountability bakoteba na kiretange scorecard yawe mesa letange bintu biri gwanyarire gokora kwamanya okuburi ebi nabigwato promise eti ngwa korete una twa korete ki twa wana nete nkerengo kiwa kolire kengana what percentage of delivery kwanyarire goikirana bone kirabwa na inchi bagwansa kuburi egenteke abakonye bakugamba epati eri ya wineti nebwate responsibility yo gwansa go koraki woroke performance yabo
koroka ebintu biri bakorete turoche Yes. gento kende bakonyora ebintu byabo biri bakorire n'embia iranirense gose bakotema kubikwana opposition noere ikunyara goteba boni yiga ekeneke mwatebete nkeranyara gokorekana uruche nsarigo nayo raisa wikaransa singenjo ense nigenga mune family bono e president niganga tata urucha ntebe nakoreke ngakoreke umwana oyo matebe na yaya ikengwatete ngokoruri lakini gwakorete inusu iketoge koreti ikikende toge koreti kugura kwalenge ng'ombe lakini nembuli kwagule uruche naki liberere ni chakete koro kini lyabere nene inchi uno mwibuli goikan chake ngakia mwana wana hampinga iga yes asinge ncho no kororana abantu wasabu opposition bachakire kubeka na guns they are standing with the guns egani yabe yamo nilio kubuli na naki serikali kwa hetwe 2022 boni ya serikali na kia kororekana and the picture ya serikali ni naki 2022 na kiarenge was their unit abantu bango kwanira na barenge bia ndiarenge social order njarengo political order njarengo boni gana kiere egento kende bakubabuli promises mwaruete turwe manifesto uneli nakwana mugatebekemo bibere bitatu bine bitano waikeranire unakiri kwaiko watebana engombe wateta koreta turareta ngombe iyo egento kende gya gatatu ebintu mbiroro mwanya banta bwenete kwaebubo subore human rights ebi tai serikali bwenete go promise ebi serikali yakorosibwa ebireime serikali ndiyo nsi yakorosibwa bireime na niyo korosibwa serikali egere onyare go protect properties cy'abantu na go protect obayene bwabo human rights jirina na kikya chandirwe gwetira se serikali yeye na harukwanire na naki abantu rero bwato busubori bwo kwana abantu mbabwato busubori bwo kuumirana abantu mbabwato busubori bwo kuregenta atagete abantu mbabwato busubori bwo gotara movement abantu mbabwato busubori bwo ku express mana batagete ine abantu mbabwato busubori bwa dignity wibuna ncheno umwana inchi okenya nchembi yande abantu mbabwato busubori bwa equality freedom equality ayoroche Kenya kero kuligerere are they are monkeys na kimono mogotege songo kero mogote bana ki na not all monkeys are equal. Yes, in that situation bono opposition yabu no bakubeta bate bana na ki kwaretira inequality Kenya ebintu mbire bobe birega truth impunity no matenga ikuru ku impunity nekebesa impunity emineti gokora mweneno mbintu ki biri bigendrete gokora mweneno Kenya umwana inchi yagoteba yaye kenkeribia lakini kwagenda mutu gwakora umwana inchi yoteba aja igentike gyachire kiragenda muna tuatagete kora public participation wiwe birengereri byeito wagieti mweneno wateba na akorire and watene na wateba ikekero ikegwikankore munantagete wali impunity yeyo hasubuga mbere impunity ne negative tari positive extrajudicial killing yani muntu ndibwensi kagosire Kenya no abo moitio mube na abo muntu uri okorire gento kende gionse lichiko lya Kenya no tema ndibwato gwanchereri bose ndibwato gwanchereri lakini ere you justice abwena tairu aseke gambero kera irure kigambero lichiko limon dimoligereri goturumboka dimonyore na mamocho amanya kwa we punishment elia yemeya lakini ayatoko bana nayo kubwato omuntu ose nayo korora magoso nande nayo kubwato omuntu nande nayo komwa okumukumera nande nayo okoraki okomwe punishment turoche mangana yonse ibono nero ebintu opposition ye egendrete kunyagweta nana watebya abantu binago tina they are now up with their guns egera mwana inchi banyare kuligereri siasa yabona. All right, asante wanchumulili Daktari Eric Ohanane tukusanganira bono mambia se studio na katunya kuligira mangana yoboga mbili na bayuge bicha yense na kiense korekana anamono chia kichiga ekero tugendete kumulikira mangana mangi au eyamasemo na igenda gutubwati agusangana intu tukote mna utulikira ujumbe gusana gutubwati simitandao taratibu onse kenda ikomi Matilda.
Yes, daktari nekero kurigireria ANC ekero andaki yangu akona ngachi campaign nabo egutoka ngachi achagite mapema ekero gukora mangana security buno murai gosomo manye wa mangana siasa ekero kurigireria boniga security eraroro nkiora tebe inkike koleta security egana mangana siasa gose nabere igo chinse chinde generally insende yonsi wikebeke chinguru ebeke resources na ebeke structure ne strategy ase bintu bikoro ku security sengenjo na kiense go kwano na kiense ekororekana na kiense go sikwa litangani wikenyare gotwara security yaye kerengia eriyenyare koba regarded. Yes. United Nation nebwate ntotokuruka United Nation Security Council. Membe ndiyonsi ya United Nation. Chikanturi cheto chinyinge states nchiroro chi subscribe to United Nation. United Nation nerete nenere ntotokuruka security especially ebintu biri bigokorekana at higher level. Bamanya gotebi ensena na kichibwenete kwebanga asamanga na security. Lakini tayere gotokorera internal security na ile ekwerende department ya state iligo tenenera manganayo. Yes. As internal security ekorigererina na ki tokoboka na kitogotara bintu kitogokwana bintu kitokwamereranye na kitokwamererani na ki character ya itere nkubwati toreri ichikobia alias tobwenete go kipu na togende mutu kwenda tore mutu kando ekero security etayo inseni yakororekana koba insimbi mnogo swa airport yechinse chiriyo gwete chigenderete chisigi security etayo Burendi mboyo ni okora obwali tangani boni giga security yeito ne bwatoboko one ekero koigwana organs chirichiaire security chirende mwana inji chianaende chiarure libaga muntu ori otari allowed neri chikanyare kurendo mwana inji igo security yagenderete kuira nanze. For example, umuntu gwenete kurendo mugavana nayare entitled to abasigari nare entitled to abantu bakumurinda umucyanyonyore na naenda abantu mbarabigitira undi bakumurinda igona security yabeire interfered with asinkiri bagali umunchi muligiri umungina no mugakandake batarayigu obulendi bwaotoranirwe obulendi onyore na omwempyo ito umujumbe bari emero chimibere na merongo kianda bali bachorire na bali bande baretire imekuru kwerende through nominations yani kwene through nominations baro baire abasigari bakubarinda keruko igwa na abantaba nande baligiri echeshiende ere nene kubwanonye n'abasigari bali beserekali tubarukeri eteri bakuruka na goons nande bacha babareka bose cheshira wakofu bose cheshira gentogete cheshira hakurinda cheshi ya nini abakuru gento kendi gyonse cheshi ya kuokwa bintu biri bikoroki insecurity in a country burendi mboyo pono mwananchi yakwebori onyo mwempyo litochorete oire abasigari oire security gakubwatu gagwitwa ndonse muno mweshimiwa osose ene bichembe ebichebuni eriekero ya orokiribuna umuntu akogenda in Kenya umanya ko so hotel lire karansta konya wakora consultation yakunywe chai ochoitwa ekeri bicheri akogenda worldwide ni yakore koroki security ito ni guidance kento kende. One of the reasons security kwira nanse nerina ebirengereri bya mwanya bantu ebirengereri bya mwana inchi biri bakoira muno oyo kubagambira turanyara kubikorera bamanya korengereri nanki onye tutaye twokora buna twegwana nete wose birengereri byito ligari rori twekorere ntutweka wetera singe njeri twekorere ntutweka kwanyora they have picked up the law unto their hands ngenchende yonsi urakirigireri when anybody takes the law unto their hands then it means security ya chakire kobako compromised nekero security yakoba compromised igentige tangani yakoba injured human rights
kire natebana naki nobwato bosibore bwokomenya life inero the first human rights litangantogote the right to life Trochina ige kisege kero chiroro security areas abantu bakonya goitana abamura nabo bona abamura barigiri bwina kiguni na bago determine ngokomenya ngotari komenya kwa hiyo the right to equality tina tobe equal announce soko genda tolenga ine the right to express yourself abantu bande barigirire gotebana rero onsarigo mochani okwane ebirengereri byawo asumo kutanonde bwensi urangeyirie mukutano rangeiri no monene bwense osomo gavana osomo MCA liryo gende to kwana nanje birengeri byane na byebi niho okonyoro omonto rure kurumaye gokorireki owakire ogosamiri inero insecurity igobolendi mboyo bolendi go mboyo bali amangana nande naende police brutality yes abasigari baito ase constitution nigo bwenete kurenda omwana inje onye wakorire rigoso obwenete goteburi goso wakorire obwatwe irume egende gokwenda ime nande alias kwabekwa kwaburibaga ryo kwenda court yari yari amangana within kwerende 48 hours weriru court amangana arorekana abasigari ekero bakwimuka richi konto the hands bamanya kwimuka bakora amangana ari naki wose brutality mati nanda kebekeke gusi gas yani bose bachaka kurwege susuro bakwege susuro nkeri kyabasigari susuro niwo kere ekigambero ekigambero naki kurwege susuro yatebana onsarigo susuro gyatokire oyebu wakane bose ne chiringi chimibere chirivu chimibere bose bamanya goteba obe kume osibwe karake lichikeri nyukuru nyuma litaracha ngote abarenge wakwe ebiboko ekewambero lakini bagacha bakarikire batena yaya kero muntu arime nande bakararusi ekioro keboko nkeyo boni kebokeke barusetie constitution no baide kwanginyo irima ega karake iga ekigambero gali abantu ngwa kubaringe biranya omuna chibina ngotabarenga ebiranya akubiranya ikomikera lituko birikire ibono okoba human rights na fundamental freedoms chiense yaitu United Nations te wanje bintu bino bikorekane in a member state bamanyire gwonchora abantu bamanyire goteba lichiko likoreke na nderi be applied in a civil way in a humane way bono ekeboko keriyo ko muchikorege yatigara saba sigari bona basigari bawo kobwata bara wakiboko bagwaka chinungu bale yotu wetina bono bairire libagalie keboko kelyakabe yakabeiro ibina bye bintu jensi boni iga security ya yensi yeito nabere ate asetokuruka na gatigati guchimuinake egesuguni abiko rwege suguni ngire suguni asengenjo yake abana baito basomiri bubia information flow rero nigere everywhere abana baito bamanyire gwetire metandai gwetire internet bamanyire their rights rero kiro mwana go tiene right yani this is my fundamental freedom ako go tikiri gento bamanyire kiregento rero bono niwo bakobolia kero bakobolia gento gete na kikeriga babire construed to be a source of insecurity abana barekero bakubula nabara aboli nakero bakubula mutari ko bategera batebana intuntu bwato bosubori bwokwenda aligeti bwokwende para tukikokora tukikubeka liberera lakini ibintu bakubula na bibi tumwene tukwebunaki ebakubulia mbire byamana egereba binyare kubikwemesa igoro bibe discussed are there channels ibono yabeire grouped as one of the kwerende kionga yakoreta insecurity eri rieta ansi eliminate e group yakoreta insecurity lakini aneke na chance eliminate group yakoreta insecurity usaba na abana n'abasaya abana baito baganetyo bwene bwabo baganetyo bwene basomire batabwati kigasi basomire bakuriye enyeri bas alright
kitokere gusanga andake daktari ainu mwaki ule bado mwalimu university na yakuruma wanyibwa mangano bogambili na siasa ekirukuligelia bono ebicha yichisemi chitu yense igotule state of education bon nkyura kwanire gisemi chiro cho nchiribuya nandi andake nasiki okigirita balimu guse abayibuli bagendera gwekora na kweyagi mono kubwa andake na matukata alingo kurumai mbia mono diswali elio naende kwa bekireli chibuli Nyerere watebire na weterasi amasomo akenya rero abayibuli bagendete kweyagi wakora kiwateba kweyagi bale kugiramura wakweyagi na kugiramura eyue twenere tikoba iko kwarigire goteba naki ebicha ya masomo akenya boniga amasomo no gosomia abana yabiro okugiramura no kweyagi byantebe igore kero twarigerere tie TV permanent secretary okuruko bitok nigachi tase ekigambero kilitokuruka se parliament akabatebi ase emiaka ngene yabete audited the period of audit akama kubatebi chibesa baburiti chiarenge 224 billion mbairi akamanya kuoroki akamanya goteba egere nyare ko implement education ase oboroso education ye boroso pre-primary education ya primary education ya junior education ya senior secondary na education ye university akamago teba basic education yoka niho abwate deficit ye budget imyaka eliene yarenge koba audited akaoroki agateba ina abwate deficit ya 71 million agent tokuruka secondary junior abwate 39 billion yende anse pre-primary ni abwate deficit ya 14 billion tuwanane mpaka yes iyo namangana kwa netu asibali tochorete banyare gukora oversight ya executive abaroshe machiko permanent secretary ni ari executive oversight ya okona parliament akabatebya manganaya in fact ababekere temesa tiandaragwa tebi the state of education ekeretally funded well niye ekoreta ebyagaso amona ukogira mura wateba litangani resources injiyo competence based education was a competence based curriculum eri kwa manyete niho yarete twenyare kurusia omwalimu bwa mangana egero omwalimu uri anyare koba omwalimu bwo bworokereria no bworokereria atare no mwanafunzi ase bintu bikorekana oigweke gusieke omwalimu arua omwalimu bwo gotenena mutu kworokereria mangana theory abo mwalimu kwo kworokeri oso mwalimu gosoma no mwanafunzi ase practical tariboyo atare no mwane kirasime abana bari kirasime uri ogotara ngora atare nera uri okwenda bwangu agende nera uri okogenda bwangu anchiru kogenda bwangu eroenda no uri okwenda ngora nera eburi baga tire ngora mpaka anyare at the end batepe atiba tariboyo hegiru nyare gokora igo there are resources that are needed ebirasroom ugweterero chi school classroom njiyo abarimu batebetiwo bakoba kwerende naki embroidered mbarabe embroidered to the ratio that is recognized by the United Nations na igentegetokurukana this body that at least deals with education what have you yes deraika hento kendegia gatatu where there is a problem pre-primary roche county ngonya goteba tore ngonya gotema tore gaki ngonya kubeka tore funding ngonya ko ligere litore tuabekire birasi no ene county ye ino unabone county itu ya Kisii omo governor na teba kero mwana ngonya orara mabere county nchiroro chikwa abana bampake ndagira ngonya gukina chire lakini tugucha primary kero mwana gosoma primary na bwate ebesa bwenete gwakaniru about 2000 and something. Only. Chibese 2238
serikali niye bwateri deni gochiase chisukuru chia primary egere chibese chinyare gutumika no mwana uria naende noene ase korosia biribyo ebintu biri bitakeire ko provide resources. 2 serikali iriya irete amangana yo supply learning resources ebitabu biri bitakeire any resource yatakeire na serikali go supply rero squeeze bitabu ebiboniga omochani obori omwana ore primary eri eranga na seinona ndiriri kwanya kwa wegetabu serikali kiakiro mori we serikali agogotera ibitabu mbiri wika tuwanaina togende gya gatatu abana funsi mbare bakuru ku pioneer class bachire grade 10 no CBC yaikire bose CBE yes eba beta admitted ku school survey ya koliru ya orokirina babeta admitted resources injio bitabu mbio na recently nkwe waba chiskuru aba bagoteba nonye chibesi kiri babwenete gutomeru njiyo ki secondary chire free free secondary education yeras chiskuru ekitari boarding babwenete gwakaneru 22,000 besa kiri nchanya gwakaneru igoro emekwenende permanent secretary borogetina 7,000 nchanya korwebwa asichibesi kiri for about 4 years. Akiyoro cyo mwalimu awokora umwalimu ekire bya musambire mona akorangiri abayibuli babuli abayibuli baminto ninki togokora abayibuli bagotigera uritengerio basoma huko bagosoma guko gwatebana bachaka kugira mura na kweya yes biabona sana daktari yes kurende asingincho yebiro mwancho muligire gendera gusanga naintwe ari chinsimo cha Facebook Getembe TV chinsimo cha YouTube mwasemo buna Getembe TV timanyanga guse daktari konyo wakorera asinsemo yichisemi asingincho biro bigoto munyoki ekiro koligereria no mu manyase amangana psychology guse birengerere bya mwanya bantu kagere tonye konye onye wakore ko education guse nabo gutabuki ukorera chinsemo eyo kantabuki gendeke yes education tali primary na secondary education inere mpaka stokurukana university bana ne mpaka university today mwai wana chi university chibwateri deni liko amount to 110 billion inki emineti na university njiriko nyara wakana salaries njirikwa konyara gwakana statutory deductions njiriko nyara gukora research njiriko nyara gukora kwere ndegendo tokurukana okorokera likurigotakeire pono tokurerega university ni yebwenete ko funded especially ichi serikali chibwenete ko funded ne serikali help ni yegoteba iga nere bwenete kwa abana bari chi secondary chibesa tari boyo bari chi university help nigo yes ya ira abana ibose yaba allocated 45 billion chiyo lakini eyabure 112 billion abana aburuchi ngai bakonyora funding na kigweta abana bakonyagoteba iskabu injetinda ebubese injetinda atomeru bese bono rere serikali gutumira abana chibese kiri chi upkeep lakini kiri bubwenete gutuma ko chichi university nkiri ko nyara gutuma okoba help ni yere underfunded na singe nchunki yakogera ko underfunded ministry ni yekubulia chibese ya budget. For example, they budgeted for 311 billion inyare gukora kirigento kuruguru pakanse lakini yakaba given 155 billion ekina chiyonsi ekonyara kubanga amangana amasomo tuweti na chi university na chirocho kare umwana kira etire arangiri buchi university mwiburi ga kitari nge kweyagi lakini rero squeeze kwegure to kurangirwe mechango umwana uri tomokonye okoba rero kweyagi kwakorireki wapiro biama yes andaketi metinkiora kwandira se TVET ndo chinga ebiro na kagiranga ebiro viachire korende tinsesato obogeni ole goikaiga ta gutuka igo daktari na gukonyara gukwaniranga TVET chiro chioro andake
Chigachi obuvundi nora comment kendi yonse neva toli omoro kya sensemeyo. Omanyete egente ku competence based education. Yes. Ni okiaro setibwe as chinse cheisko kenyare gutumeka as a TVET. Technical and vocational training. Yes. Competence based education yeri nigere geared towards omwana kworokibwa ose omworokibwa nyare kutwara skills na competence akunyara gukora biri byonspi amanyire. A system weye anene muno chinse cheisiko niye gutumeka kero tokokora ebintu bikuruku kwerende TVET. Let me give an example. Natali mpaka stokuruka MIT. Yes. MIT ni eregali America. Ene college eskile pake oboire ne university. Yet it's not a university. Ni ere a college and an institute that gives competence based education. Abantu bakorokeli competencies are taught and shown. Umwane karure chi college mune chia MIT abe certified wetire kurwa kerako chu ine university ko kore degree okonyora atebiri na oyo tari ocho kore eke neke okonyora naki okavire okoboro kiri ubumanyi. Yes. TVET yebono ne Kenya obokongwe itu na bwobu na bunakwanire inga where are the resources chigo konya abanafunzi abaito bakwenda TVET egere barukurwa sego tegemea umwarimu abaorokererie wetera se theory egere bonzi banyare kubekwa stokurukana competence based education. Banyare kugenda se competence based education. Yes. Igo nogotebanga umuchando monene andake tugwetera saborukubita sechi chiskuru che TVET nilinga ebiva gusubira bigutumeka mbio bikwakonya korora ye masemo wetera gwetani ali yakale yekerasi Biamo. Onera muchando. Onera muchando monone ora se TVET litangan the human resource barabake. Chikosi nchiroro chi technical training colleges chetu chitabwati abantu. How to even improve abantu abo is very hard because you know the criteria to improve abantu nabo. Chikosi chinde chiachire chire very technical chitabwati abantu bako somi. Ebintu mbiro bifitakire for example onya abanafunzi bakore gento kego deal with for example computing. Babwene to gutwara resources chia computer software banyara bakorera ebintu. Bari bakora building and construction. Babwene to gutwara ebintu bisa ine bakora. Bari bakora automotive. Babwene to gutwara ebintu biri oni yetoresa kwenda college cheito na GIT waboli na ki chi engineer hero chi gari chia chenjire ona tomanyete. Yes. Tuarure kurua engineeria yarenge gutumie diesel yari gutumie petrol chinchini chinde bono chiachire chigotumie gento tokorokana naki estima gas and whatever. Gas ne estima ubabona ki tuoro kinge engineer gaiga ere hybrid. Yeah. Abana bakorokyo hybrid yakogenda. This is the theory behind hybrid. Niye na kiego korerete nerien babwate Njiraika. Yes. Bono ntebi eminetina na amasoma komyoka mono kubwa chikore chicheito. Umwanafunzi ngukora aragira graduate agende amasomo getatabwati yet ekera guchikomerense ebintu bironi go birebi ebyao. Okay. Bosobono turayigo no ane computer chia change. Yes. Nsari go computer teri guchikoba neye. Dere computer yachire teri gutwara ibintu ibire imege ibintu getembere bire imi okurigere kwa rusieke kwabeke. Ego chigotwara ganta gasini ne gakorwa gachipu gasini niga. Ane simire ero ego chigotwara ganta gasini to chikoigorera umenake gara igore motherboard teyo ganta gasini niga. Turo china technology ya change. True, very true. Yeah man. Alright, tu wanchimuli yelo matigere katunyo kusankamo andake no enaye nabugusagana into tuligateka tukurua ayenga curiate state of the nation ngaki ebicha yensere ebintu bigatugusanga iga omugeni bituga iga daktari oireire asensemeli ya mangana semi okwanira manganali yoborendi okwanire amanganali siasa ebyo byonse ukubirira gatugere kusangamo naye kigima aye ine ngakyurochi nandake ntunkiro taigu byago sura kan commentera gusinga yugutubwa takurwa no gotutebinga no uramo 0741583878 yani sina mbili ye noti isa nibiri inye yemo isa
isano na isato inoti isano ibere isano nemo inye isano nemo isano na isato isano ibere isano isato tukwanire ngoto tebinga ine aye ngyoto bwatete korwa agwasole ekerukuligere umabwawo ujumi yense bintu bikokolekana obulendi amangana siasa ine epicha yense niliye ya sokora kwago na bitukanya kuligere gabo nomambi tubwatali bagalia bene kikuma kusangana itwe ya masemo asesimi kusotulikira ujumbe na anabotebinga yubwatakurwa eye masemo chikigichabo nomambia umanye tege ntona igunga umungi naise kuligere gali bugwa yakonyore nchira ali kugura gusinili no gulisiringe 200 onyore lya chiro nyeli asukirense nabagukwana igoro ebicha yense onyeli yakini ngo nabagukwana igoro ebicha yense inere ku state of relation nabagukwana enchiro muntalinge onyo muntu linge gutara butuku gusesa amoja saa 2 saa 3 wale pa arabia lero onyo gutamu nyumba saa 12 ige ntungiri kiabiri. That is the state of the nation. Ine aye inkigiri ura kwa na intuka tukunya ukwana bono tuli lingo economy uchumi na bwatiri bori kwenye na bekirabo ali amana tutagenda economy Matilda kura alete libulire. Yes, daktari si amana aye na umwana psychologia ana kena bukorigerenga abantu ekero kurigeria amana egonsi pia libirira ingelire abantu mbali buyaki akili ngiora nyare ukwanira inche tiari tanga nintebe psychology iri insini ni somete ande alichi university ntubwata abantu asomete psychology yego barabune ari specialization yabo baho chabara teba igoro ya mental health lakini tiandara baburia kero ukurigiririga ninki ge go trigger aseke gusina kituratebe inki ge gusuma mwanya abantu gochiase ogutatuara ekwerende health mind obocheri wobongo obocheri wobongo yes ninki ge gusuma mwanya abantu gochiase ogutatuara obocheni wobongo ekemo kiabo ibintu biribiko birase surrounding yaitu eketwa kwanera siasa embe yare tubwoba ase mwanya abantu uchaka kore tubwoba boli kwanyora mind yaye teri health mental health issues jaswa insecurity etware gukwanera abantu baitu bakure abantu baitu bakomyokibwa tubwati obusubore nigo opanire kwa paniro mpake wall igentege tanganya engine yo muntu nobo kaki unsarigo yes noba munorabe abana ubwate bane batano naende kurukare umuntu kware gotebuna naki nyora abana abange nali okobwenera kwanyora abana abange nali okobwenera kwa abanyorire bono kubaire school tukukonyara kwamanya koimoka kwateba naki nimbwenete serikali neri bwenete gutenenera mangana amasomo y'abana ne serikali yanjire boyo ubige tumwano eskuru akwenda na koirana ando seli bugocha singenjo igento bwenete gwakana agali ne kibese kiendagera higa ibintu binde mbiyo mo serikali ngutumire kibese guchyo okobetara atuma oseliriwo aki mental health tigwetina tiyabo abantu kwanyora tomenyete eneiba yao osukiriye orobebe okumogoli na naki ikekero kinkeri ya serikali nakibono kwabekaga ogotebi omoro akuimoki yotiwete ebinte binge bikogera mental health yeito ya change mbiri bigokorekana around na bibi kunya gusuma mwanya abantu obotoereru bokomenya gweterase support ya serikali na support yao mune family ikine kiyoka kira akonya insende yose na America every person has a private life iliago support lakini also there is a public life a serikali yego support ikiyoka na kikira akonya egere mental health yaitu enyare gukina tonyare ko babantu tore happy kuri research bono iga uligire libuya abantu abange daktari ibagu bande babwire bitambukiro bwegwerusyo bomoyo
abande ba tuarolire amangana mange sana gwita cyumba cy'uburari nobona of late tuaraba ntabangi umuntu akoyimugo musacho imokogenda bwiruta ruke konero umuntu kiro itira abana baye umuntu imokiro mungino yo muitire umungino mukiro mugako yo muitire ibintu biga byonsi garabiguca andake psychologically mucyando nuro nkinande kiwente okoleka na daktari bono rende abantu baito tokorerega goteba nonye binte bibigokoreka ne surrounding yaito bya trigger bigo gosuma guciase oborengere obube mental health yembe yes abantu baito mbagwenete go train bwase bintu bya mental health bono gweterase ekwerende media une yaito etembe turangiri omuntu ulio osomereta mangana a psychology mental health mumwe kransia iga egeranyare ko teya abantu baminto ligereria mwasugumiru mono nonya samangana uchumi biribi okorekana siasa mwasugumiru wetira samangana masomo mwatigiru mwabeire tenene iga lakini tubwenete goikaso goita ni obwenete okoreke ibono ne topic ingia ande tubwenete koreta gaiga turara kwanira kabisa nanaki kero wasugumiru okoraki okwebacha kiugwetanga na kiugwetanga ebono Biabona sana togo swasinze mweli ya uchumi yes biamono kwanira ngo economy wona uchumi tianda chaka na statistics yes ekero serikali yeirete chikura 2022 inflation niyo yarenge 9.6 Dero ibako report na inflation ya chire 4.5 in fact ekirete serikali Central Bank of Kenya okunyara kuri kukurwa na kurwa ya mangane chibese kuruchibese na gira lending yarenge 13% yarenge iguru ono yaikire 9.25 igoni giga utake kogenda bengende yonsi nebese utagete ngokonyora bwango kubwa 2022 nsarigo ebinti no ebigukwanuga ekero kurigiriri uchumi yaito uchumi emineti nanaki ebese gutara kwaribure naki obwonchoreri bogokorwa makuru ayure naki ebese naki obugo naki tokogora nakonia tariboigo naki production ya egenderete tochakire production ye itoboni yiga chikambani renga chiasiekire chiarure Kenya emiake yeta 5 onye chiabeire chinyinge eminetina naki economy itegenderete gusareka ya kabiri tumuchani tuete town yeye uligererie abantu mbarenga basiekire biashara kwa gachira asige hoteli nera oyo ne biashara bigete hadi yawe abantu mbarenga basiekire biashara inki emineti naki uchumi yasarikire abantu bali dia upinteke nawe kurwase obonia no bonchoreri twateba na uchumi emineti na kia abantu baito bakora oboni no bonchoreri dero squeeze twateba uchumi emineti naki chinguru chebese dero squeeze onsarigo montara kwa eriweyemo inkiora gore gochinyomba nawo kirabure kirageke sana kiyo yani omocha ni ogore nogora amagute chinge ni ogenda naro nyomba chikiro ibere tiyoisa omocha ni ogora amagute chikiro ibere ihoto mambito konyora transport yogocha ni gora gore kiro manya komenta mabere no mugati balire buna abono kurigiriri economy yaito naki negendrete gukina nonye inflation gegotebuna yairanirense ukurigiriri ebese kwari gotwara rigiriri amaguta amaguta serikali iriekero yare kogenda tinkagira amaguta irengarenge 130 something iga 150 yeah yarenga around 149 150 singenjo the our interventions chiarenge koba made no hene kerisi yagenderete between Ukraine na Russia yes
poni gisegi negenderete between Iran amo na Israel na rich country chine cha soide intervention sinchibwenete kubikwa intervention chiriye serikali yari yabegete naki eyende nero etarabika intervention unachiri egere este price amagutaira nense batebire babekire intervention ya mo batebire babekire ne erina naki bachire parliament bachisukiriye ekwerende VAT koru 16 gocha 8 eyo baigeti 16 boka banyene koru 8 bakaibairete 16 boka banyene etamweye nandi bono barorire bairanire bamanyire gotera bagento nkerekerie kurukuna naki petroleum funding. There is a fund for petroleum. Ne levy elitokoru asekogenda. Fuel levy. Bakarusi besagete bagadekerea kwasuka kibese kiri egere kitumeke turokibone ne fund ya ino ko bakonya kero mure no bokongo bono rusi besoro no ni byekero byakorekanire still amaguta ni gare wa irenga banare okubekere gare 190 uroche ni gachiete more than 200 kera bananchi bakuburi nanaki igasie nene ya serikali litangani no kurenda ubugima bwa abananchi egere mbusare kamono kubwa buna bwarenge uko barendera ubugima litangani no kuraku nebintu biri biko bire direct to the house ibintu biri biko kuna mwanya bantu nyomba mwaye epara teri kumo kuna nyomba mwaye epara nabeko bengiye rami guturumboka lakini mwanya bantu chinyomba kiri guturumboka iga bakwenjara tuma etibo igobono okora kuna ibintu bire mwanya bantu nyomba ekero bare biyomanya ko baroserie para basoke batumeke amaguta amentire ekera amaguta amentire kere gento kiamentire boniga uchumi na ande mineti na kyabantu bakunyara gutara asobora isi transport umuntu urenge kuruga igakwenda Nairobi urenge gutumia kibese 1200 yes 1200 chiachire paka 1500 abantu batatiachire okay taibo berende tiatonya ko babo pono chiachire 1800 1700 iwete na kibintu mbire kwata kete kwenda gukora Nairobi kwasogata kwenda gukora county chinde obirete transport yago detail utanyare ko birete no rete bintu bitu kunyara ko koro bonchoreri obiyoni biya economy yasarekire serikali yenja promise tina naki on the variable ya economy to bakonye igenteke mo yatebete ekoreta kazi kwa vijana bono ninu abarari kero mukonya gweta iga kazi kwa vijana negendrete naende ngokone konyete abana kuruase chiward cheito ebinyoro byeito bya ineri swali tubonete kubona igatebekere tokonye economy corruption must bagateba corruption ni cartel vaunchorete rieta corruption bagateba we shall deal with the cartels ayoroche na kiba deal na cartels toirane asamaguta kwa igure discussion kere inanaki amaguta serikali ye yachite karorana tiaturusi chikateri eche kateri minetina okugura gweterase oyo nuriyo ndogorioria echike brokerage bagatia tugende direct from government to government bono Kenya yaitu Kenya igento kigudina amaguta nerie korokunoka National Oil Corporation taribo yes ari ngumbu asa maguta akuguru ku Dubai na Abu Dhabi Abu Dhabi nero Adinok nero Enok bintu biri ku company chichabo and by the way ngumbu aria maguta tayari ondi na individual ne serikali yamekuru ku Adinok Abu Dhabi I don't know corporation what have yamekuru ku Enok amaguta spiare ondi ne serikali no ena sukubikira nigari undi ne serikali umuntu okora samaguta nigari umukolimire mu gwe serikali bono on what ground abantu bakora aburi liswali elyo kero kendelita eteri chimu totabwati ntwe naki ende mukugura amaguta kuru ase serikali ya ngumbu ero tuanchire mbya mukugura lakini uyo kwenda kuyagura numwao utatiga serikali
egento keri ngwana tena they will kill cartels igotuwetie cartel yarorekanire ko babo usaina kiuruji cartel yarorekanire ko babo gose igukuna kotebanga kango buya serikali yarua eumira ne serikali biererani yes lakini umuntu utoka gati asengenje serikali nebwat okay serikali kireta yatego dini na mangane chi university nebwati ebodi ekoroku commission of university education kinde gyons kya mangana ge dini chi university eta yatego kora ne chi university cheisco niye kwenda ko negotiate aba ebodi ekoroku commission of university education kero taribo kere serikali eta yatego kora kinde gyons ge dini security mbona bwate bodi ego etenene security wekebo taribo ekere serikali tete gudini nebintu binde byonse bigudini na agriculture ni nsegeti ya isiko aki ministry ya agriculture wekebo ne bodi eri ego diri onye na mabere eri ego diri wosene emimea eri ego seeds wekebo taribo yes ekere serikali ego diri ne serikali yende ya isiko amangana petrol inkike bwene takoba emesa wizara ya mangana petrol go kanareto ko weketo kemesa yes nok Kenya pipeline tuweti wekachito Yes. kemesa pono tuweti kyabantu bakwimoke bakonya kubuli na kiwose yanyare kanete na kikonyare kanaiga right sante kigimo mwenche mutegereri nduchega katonya gusangama ogaiga oyago ntebinga efundiri ya power isel kurwaliru aragetale na tegereri mu ribu ya kigima sante sana nduchega Lilian Undigo agontebe agukwananga unsariwo Matilda nkwanili daktari ya studio kwenda mangana maya uchumi ya salikire ntuke tukwa na state of the economy our economies poa na bakulikaga morning Getembe oyo Vincent Mumanya suma kurwa mwenyerero mwa mirieli niko ndani na furahia gumzo poa sana asante sana nayo motega nabogenda kutulikira gusutu kwa nire masema 0741583878 ngigeli andake aye ogenda korora akikukolekana ekatukuligiria iguru ye picture gusinga kinse korolekana bono igago chakira nsemeli ya siasa nsemeli yobugambeli amangana ya uchumi amangana lichisemi na byonse bigabi gukuna umwananchi ayemo asemo agwasura yo mwenyene 0741583878 yani enoti isano na ibire inye isa enoti isano ibire inye ayemo isano na isatu isano ibire isano isatu ekatukura sangara babira tatu bono mambia andaka sibringali byago nabira nyandaka ngukwana na intuka asesimi tukwanerengo good morning lo Getemba good morning Getemba noga wikira darimbi yole bazanka watako manambu yande karibu sana njena kwana yo igura security ya county ya Kisi eti umetena kuimoka kile kimano toka kututu cha sawa yes nakia napato kuigwete karibu gendera kukwana monene aya ugoni sim yes usonga kwa mungwano na rwanda mwisonde abo bitumba kasuyugoro na ibana mwana mwe trochi bana na county kya kwa tanga county abantu ko ke step kya na kyombe kya kana kana komenta kana kere security kuborere jaira gendo kya ngoboire repicha ya yago tebegere nchiraro chinsi amangana ubulendi mbuyo anamana second ya Kisinero ukwana Getembe radio hello good morning hello bugakira buya karibu Ontali una mano morayeri kinabo kwa ndimi yamwe mbiamono sana na Matilda no ali kaigatumweba manita na kwa ndimi yola yande ukiso matela sengoli ali tangani karibu sana kurwa Migori County yemo wiba bisa tabi zimeza kusilikanya yangu hata watela yes mmoja mwakwala mama ya bwana mbateleta kwa bwana ya tongu mecheza kwa sababu cha kwa sababu visi asiri remeremo kwa bacha na basi ni watu wenye sasa una bwana watu semena sababu position iwa na kandi dia hapo ndani manya ndibona la usinto basi tu alitote ni tote ngama changi kama mama ya kile kama cha bacha montombo ngao kama sasa moyo usinto hapo tunasema mbele asante sana nkolenginga ne yunabo umumanyi bw'esiasa olega igana kigwenye kwanira Getembe hello
0741583878 nensemeli ye noti isano ibere inyeyemo isano na isatu isano na isano ibere isano na isatu ibirengeli byago andaka yenki ko igule tukone mangana mangi sana kulingana ne enchira ebicha ya serikali ekorekana mangana ye nsemeli chisemi mangana ali ya uchumi mangana ali ya akurukunganaro amangana yobogambeli go sesi obogambi sesiasa onsiaya ayakeru kuligilie picha yago nkikiri uruche getaraba gusikia abaire usuruche ngagaro bicha yinse tutelibia kolengano buma bwao tukwanire ya masemo andake daktari ntoina nasema Tilda andake watoto bali balikire abange bakore arukwanira mangana kurukunga ubulendi otebanga eraruche ngubulendi abantu baguyitwa atebanga muweka no muntu aguyituma mu basuyigoro abantu baruche mangana kurugunism na bibya kwanira eraruche ne count bwati bulendi iyi negative intobiri ebicha yense yadata batelibia pono oroche oyote birena Kisi county yarorekanire tabwati oborendi yayiwa Tigambori eratoka na county chinyinge Kenya the same scenario nere egendrete kwa kwenda Kisumu county kwararana nonyene governor nigatene nagateba inchene governor ye county lakini on matters of security it is the national government ebintu bigendrete even as we are not very happy nikonkwara nere nkorerare security teyo togenda businage county une ya Nairobi digerera squeeze abante bagweta nebisonsogoli ko bwate pagi yaho ko bwate gento rero umuntu tigotarana besa kigura gento rero umuntu agutara nesimi bwate besa gakara urwesimi ebesero netigare county kiresa kuba kinyinga out of 47 kire kibwate insecurity ebicha ya Kenya yego kigosareka mono nere itwagotinaki ebicha ya Kenya kurigerera bwetera naki naki abantu bari sekiwa asowa kora ibintu byabo gweta ine point yengi yabekirena naki account yeito ya Kisi nero ne bwatobokon tayero yoke bwatobokon ne county kinde kyarorekanire utwarobokon yenteke nene nkelina nakina kitubwenete kokonya egere in security enyare koina nas county cheito yenteke nene bari given responsibility yo maintain security diababeke wakase kamba kabisa yento kende ya kabere security starts with us nitumanya bantu abananchi tiabananchi baito amanyana naki nintu abatanga nitokobeka security tobeke security kuri kinyomba cheito tobeke security asitokokorega asiyeito intu abanyana buka totenene asogotebana naki tigensi yeitebe sekiwa roche onsarigo mumrumi no ne rurigiri ureta one nama emete ya makombe ugwetana nana naki ngatagete na muntu ndi bwen stache town atatageti town yebunenga naiga abantu bakira ige town no banyare ko no ba muno mate mbari ngabari abangisana abantu betire town yiga mpaka abandi bakure bakire kakitike bateni batumoka semerembe mbari abange mono abangisana n'umuntu nakubeke town yebwatu umutima ubukombe na muntu gete tache town ya mbura aba baho korega mba murabaminto tochaka soko batebi nanaki inega siembe ninjo teyura irwe ukigutanga abantu mbache town ninjo teyura irwe asoko yanda gutanga nanaki na muntu gete takwane gentata gete tiakwane nori akwane omweri yoye onyine siasa edebe 2027 edebe nere kwamwa troje abantu batwaro ugosikana kwa hiyo akyo muntu gakwane gento tatageti ayogokera kwa mateinaki inje aitingwetu na wakwana aitinyanjira neti wasoka kwage kwagenda nanda abantu mbaboli unabona umweshimiwa president yachaga abantu bakaboli buna kamuranje ayonya tutageti kogenda stadium usase mikutano yo mweshimiwa his excellency the president yabegete mikutano yaye mnaeta kusiyengima ayonya tutageti kogenda ororo togenda berabuo onye gutagete kogenda genda lakini onye kogenda ororo tyakwenda kubika fujo uruche nkyura agenda onye arabantu begete ekwerende nakibone music nake kurukweke gusi
engero chingero urucha abantu begete engero bagotenga aituma ndigo tenga ayumanya kuimoka ogende uchake kurira no ndike usingia nje ile gake ile tanguje sinye turuchu umuntu uligiria masasi uligiria bageni baye ubekire engero abantu mbagendete gotenga ayenki uguchierororo uchiko kukura na kurira tugoitwa nabakolengeria masasi na achira sara bono bagatebuna kibera aina ramaskani gentukuruka social order kabe asubwenete koba na sore irende na enderenda lichiko. All right. Asante Matilda. Mbona sana daktari ndosinga mungana na mangi agendete gukwaneru ututikekero na inde tokurigiriria nsemo yende ase amangana yoborai otewa maene kirokurigira buna bono gusi abarai tubwate bandake mbare abarai bakuwajibika kusina abarai bate nini bakorire role eri yabo korengana buna bahire chinguru digantebe siasa politics kero toko ningori guchimaiga kuburi nanaki siasa na kibono yarenge kurwase kisokuru ne kisokuru kiri chintangani na kibarengerereti politics yebe na ende na bayarenge batebete na politics no kurwanerera ubugimo obuya abantu bwenete komenya ase a society. Politics is for the purpose of the common good. Politics no kurwanerera biri abantu bigokonya abantu bonse bakamanya go distinguish ubugima bukuru ku private biri okora mbuo kwekorera n'ebintu biri bigokora bikuru kunanaki public. Akamago tema muntu ndibwenjo goswasa mangana siasa amanyena naki igasi yaye no kurenda biri bigokonya abantu bonse. Gradually unense ya chenchiri dero politics niwe ya ekoba driven by individualism nakitokuruka seke usi egenche gusege kebonche siasa yaboni anegenche bono Matilda na achakire kwanza otenaki ine abarai baboniga uruchi bachore tubia kurwa somo MCA tukabeka mpaka mu women rep tugachoma member of parliament tugachoma senator tugachoma governor tugachara mpaka president na ende bonse pimba ikaranse tebirugo hibono mpaka endrete kokorega asi na ende ngubaka na turase gasi kwamanya kubona ayoroche mpaka endrete kurwanerera ebintu biri bigokuna mwananchi. The answer is politics ya bono ya rure kurwase okurwanerera common good ya beira so kurwanerera yento tokurukana naki individual yento kende ya kabiri siasa ya bono ya nchire chibese is money driven. Lero squeeze onye gutagete kutenenka bwango ngayogote bwokore nakyogote bwokore turigote buna gende school osome yaya turigote buna nakigenda okora amatemu okure yaya turigote bugendo gende biashara bitagete discipline ngora turigote bwokore trade turigote bwo ogote buna aki asoko nyore bese go so bwango siasa so siasa yabon niye kurigi chibese muntu makubuli how much is enough for one person ekira isani kira manya wansa korengereria abande. The answer is the more you get the more you want. Bono gotu weti mwanya bantu nero kwigu siasa yabono yabeire biashara onye gutakiti gutware biashara rero squeeze biashara biyana nda abantu bakora ni biashara okora ne serikali biri bigo dili nechi million nechi billion ayetoko ebunsariwo wikobe asamanganasia siasa yabeire therefore an avenue yo gukora biashara binene igubono taina avenue yo gukorera abantu yento kendi siasa yabeire avenue ya survival kare muntu tare kwenda ase siasa chiko survive not nabono tosometi tutayeti gukora gas tutayeti gukora biashara tutayeti kulikwa mata bantu mbere basomire babwate ki certificate chingi tutayeti kulikwa kore gas karanse kuruma mpaka maro atete siasa kunya kumyokaga ne politician kunya okore kwende siasa yabeire for survival
gotigweti na terias mwananchi tari Obokoreri mwe. omwerio kabisa siasa yabeire for protection imatina kitora abeke protection aso kwerenda and immunity na kitora obunyamansi immunity yes siasa yabeire omontago so siasa geranyare kwerenda na ende createri obunyamansi akoba n'abasikali babene ero mwenyene and immunity unaboni yiga orocho omuntu okwana UDA bya umuntu orase UD okay abana siasa abange batokoreire bobe bakolire batoibihire kibese baitira abantu obugamberi bwabo borobobe babwate kikesi auditor general orogeti number yete kibese bamiyo kirase eserekali egere banyare kokora banyare konyora immunity daktari andakembia muno asekero tukuligereria tutachi gukura twiranenga so mugusi maito mugusi ketukulia mangarubo gambere emerubli ige kurunga gusi projects ejigo kolekana kwagachira abantu ebintu korosera abantu ebintu bigango konye biri mugusi pono nsarigo ndara te yabantu baminto igesongukeri keime ya siasa Bono manyete chinsenchiroro chiarenge gokora slavery. Kona chiete ase nyomba ya Thomas Jefferson. Iregalia ase Equerende University of university there, I remember the name Ngotevi. Kagenda ase umugambi yomo orenge umugamberi wa America. Thomas Jefferson. Kero nagenda ase umuchioye tukagenda tukikore museum tukairwa ase slaves baringa ba Africa bamenyete na ndi nakibamenyete kamanya kwenyura egentu getekere siasa gekurukwa pork barreling pork ne kwerende ne engurue barreling ne gentu barrel tumatigente kenene gake kengabune kabatia nene gentu ke bintu bibekire barrel tariboy kare umugambi nigarengi kubeka enyama yekwerende ye ngurue oyebeke chumbi umako yegacha abantu balya ba ready como support abantu balya bare loyal to him ekero yenchara and the slaves yabo ekero yenchara umanya kubarangerio oba pokieri ebekire salt okubaye gachira matuka mange banyakolia egere bagendera como support byankerete bona Africa yaito pork barreling is a system whereby serikali egutumia chibese chie serikali resources chie serikali kwalide ase okori word abantu balya bare loyo guchiase bare tu asoko kora chi project chiri chiragere banyore chikura kurwa sabantu gete teri tari ase ogokonya abantu biri batagete lakini gokora biri biragere banyore chikura yesonge kire korukuna pork barreling kiaga tumekira America ayo pakaboni yiga yokora kike gutumeka University of Virginia nerere next ase umugambi yo group Thomas Jefferson yakorete amenyete nasometo manene Kenya yaito Africa yaito niyagendeta gukora pork barreling ase abagambi baito bari bayire kit kibese cye serikali kibese cyeito bagokora ibintu gete tarina niho bitakere ko benefit mwanya abantu usige benefit umwana inchi kawaida aliase chiward cheito chi constituents gose lakini ase okuborangeri gucha na kiruaring ase ke gusidima nake no okobasuma egere babasume baake chikura bona tiganga seriswali chi project chi nyinge chikocha kisi nchirororo chire ase chigokorwa because of pork barreling chiri umugambi atagete gukora egere guchia sabantu gete egere bamwakire abasume bamwakire tari ne project yego cha kubakonya yes kyandara kuburi genteke
na ndemo Matilda ni narora I watched equerent one of the shows Yes. correct ase asomo CS yarengi akamanya mukama kumubuli na one binti bibiko bafunded kikiro ekire gakare bose kwerenda tinte abirieta ndage kimugambi onde ekire nene ragachwa bakamubona kikire yabikwenene bantu mbali kwe Bantu mbali oswaine. usina ekiro yabikwege chichi mali enene tebwati nonya bantu kibesi iki cyarenge ko ba channel digochi ase go support onye ne account e support primary ekwende na kindergarten yeli yabo ebe vibrant ncyarenge gokonya mono. In any case, how many circles do we need in every ward? 219 Yes. taribobe aba gusi mna murega gusi yaito account kurwe chaka gucha amare muniga aba expensive wasenye nchona undi bwansi okore account tatayeti komenya mu omuntu na kyuru chena era magena amagora ayani amarema goriru paka rongo mate agoriru paka keroka rugo amarema agoriru paka roga mate maiga kwetabante bagendete kwagacha affordable housing iliye kubekwa na 22,000 units kigo cha gusi ingo kigo cha gokonya iliye tariko rukupok barering okobekere gento asogosuma abantu kitarigo cha kuba benefit bantu abagusi banya gusaba affordable housing gaki bagusi bagusaba ibintu bagusaba basabe para Yarenge priority. basabe gento gete mugatebibwa chi project inchiroro daraja mbiri ari nkubekwere interchange ikenege ntugiye kwane tu almost 1 year ago tima yatibose gyachakire kemocha nige chake na bageo konya abantu lakini even the concept yenagote ya pork barari no gocho promise ebinte merongebere no embiri utari gocha gukora egero rasumera gento kieke abantu usumere chikura ikubunu wika to distinguish a project yeri abantu baito batagete na ende through public participation and involvement batebiro mu MP osomwe MCN anto tageteke eriye gokorwe gokonya abantu biya lakini eriye gokorwa abantu batari involved gento ke tokuruke gesongo self sustainability na kigo cha we sustain kira abege kogenderera singe nchomo cha niyo beke chira sigete wika abantu banje kogendoro banya gwaka ne bankugete yasibibwa abantu batachiyetiyo na kyurucho gokora yabere litombe true aba chi project chinyinge cyaba promised bono umuntu akamanya kuburya iswali elimu ine chi project yechi ine kyuko muchikora chisingererete loyalist na ende chisingererete asigeti nawe Matilda mwabureti mugambi Yes. umuntu akamanya guteba na ki president yao korecha kumanya na mubwate kitutu chache ni bwate ikwerende mechando onye utachiyeti omotebi Yes. asubuga mbere budget ekero budget yakorosibwa nari ebinte byonse bikobekwa nanaki tutagete gukora gento gete chi constituency cheito byabekwa constituency gete netagete MTC yabekwa kwalire ebinte bi niho bitakeira umuntu ogenda ukwane noyo umuntu oyomo oyo mwateba no nero bwate mwishimiwa naroteba na president ninge bwate nere bwate yabeka byego nero bwate ebucheri no muyiboko na nero bwate enyama nero bwate ekwerende omoyo na anda kama kubeka bye nero bwate getunguo nero bwate enyanya yes Kwa concept inagote nero bwate keregento igonye gotagete kende gions kurwa serikali we kwetere kurwa sare then what is the purpose of parliament ase okwala in a budget executive yegere to make singe executive egocha ne budget atento chitokore gento gete abantu ba oversight ye budget ye parliament bateba yaya
this time tutagete busenekare constituency yetu arege ntoikuruku MTC ya MM tigatubeke budget ya minimum 40 billion in every constituency. Kwa hiyo turakurege ntiki bachibeka barigereri na kigo chiko BF. Kwa hiyo bona chiko budget yige gweta kere constituency yewe tari okwenda gutuga musabo umuntu oyomo enyanya na kyo umuntu arasabwe enyanya asabwe getunguo asabwa akubutorere enyama umuyutima etingo sabwa nande abo manyene bwe buche oroche go ubugamberi ubutayi ubugamberi obuya. Kenya is a republic. The undefined republic. A republic is a country where a country that is owned by people, where election determines who are the people being elected. The difference between a republic ne country na Dubai ere ekwende monarch ne elina into togochora bagambi baitu individually na kere yento keitu Kenya ni kere for the republic tumanyeti bayo ubugambi boli na Dubai galia ni buri wechi emirate chiri kwalide abantu bari family bona ali tuji kwatana democracy lakini Kenya a democratic country ni yakoba a republican country where abantu bagochora ikibata getegeko iko Kenya enseni y'abananchi tali yo muntu okay resources chire Kenya nchiri ya muntu tubona ni mpaka asinyenjo where do the resources come from? Do they come from heaven? No. Njirikuruase igoro. Echikuruase igoro gwetero gosese ni kwa Nyasaye asabantu. A tax. Tiana kubori ngai resources chikorwa chiasha. Asetole. Sawa ke. Unore iga onsari kumbona nori kire. Na asetole, yes. Matilda mbona ni wori kire iga kwa webes. Digere liye pay slip ya onya tomanyeti asinya jona bora anyore no ebeti. Orore gento kekoruko HA chiminetisha chibese chonsi pina chikobe kwamo chiagenda samangana nyagitari tocha samangana affordable housing yegendrete ngai chibese chonsi chikorwa chikorwa ase pay slip yao na ende na chiri government ego budget government ego budget weterase chibese chiri chito tuku no ene kero bakabese teri kabeso kuruisiko chikuru kuna na ki kwerende na ki grants chiri bako ebwa omweri oyi gwikato cha bakora ki wakana pono rende ngaki ense oratebe na nigere owned no muntu yomo umuntu yoyo masabwe abantu barayisa kubekera ini baremia gakia bamusabe bonsi aye 1 mpaka 50 abande 50 ngai bagochia enyanya yaeli tungo yaeli enya mingi yengi ya yaeli yes ya keire usine kuli yoka usine kimokoroka yes daktari abo se ko butore nyameyo ondonyo olegetalie kenene ondonyo olegeke abwa ro kwarore na nakie kwera lichi koliroro na kinyama ya Kenya kubuturwa teri kubuturu na montomo singencho montoyo mo nabakweba abutore enena asoyo abutore enena asoria enena aso uri ondonyore kiaelire twabikire tukwanete mangana ya seke usibia bas right nakono chinga chikumnyoka sana chia kandi abantu abangesa babo Kennedy ndicho agotabanga amangana maya sana ya daktari mambo mazuri. Kenya is owned by people ndio sana asante edina komboka agotabanga nimba tegera tena kubaligirelia kuruchinsa mochi Ruai Nairobi akora kali chinsa mochi online lakini autulikire enambe iga kwa nyibu atobia sana thank you faith agotenga faith andi kurwa chinsa mochekeroka watching and listening biamono sana magana maya yobugambeli ngambi biamono bugambi obuya niko bokurwa sabantu biamono sana chichumbe ngoja chirika chinyinge kulende igori chinga kinto kwendera guchibogoli na guchikwanira bono mambia timetiba ande balikira sensemeli yo mutandao Matilda
The noise boy embogo agota bokoronya keiri marani wiza crown no alenge na intwe mamake Ruth Christopher Tandi Grande Dennis Omosoriboge Susu Julius Omosomba Surambaya Rosafi Jilsa Kemunto nigatia bali babere bagusangana into usibakulika ujumbe chabogo chaiga se studio chinsemo chiri cha Facebook nabo iko na igati yabande babo jiria kerubo Happiness Emulonzo Fanadette Chebet Nere Job Machora Benjamin Omwano Thomas Christine Moranga Devkin Orina na boiko baboiza Crown Milka Kerubo Marube Vinley Mose Okenye Isaya Morema Mochokoro Okioka mamake Ruth negati ya walibali kile ujumbe icho tutachosoma asivirevige kiagirando chini gochiri nyingi Mada Kwamboka na boigo Boy Child na Joseph Omogaka Shedi Simon Onguso Sarah Kasioka Rod San Max Milano Nere Samuel Mose Godfrey Ogati Moisio Kemumba Moseti Innocent Kevane Mayama Elijah na mamake Ruth Nyangaris B Ateka negati abanda bangi unabono Milton Kiongozi ekirandikia baba Christine Moranga twamonyora Caleb Bosiri gati abali banyari kusangana into chinsemo cha Facebook. Alright, asante kiruchiga chibutukire chide kamera ngene na inye yurichinsa iseto tukati angirobogo ikachinsa inye chibono mambika tukuru murobuli kulende ndo chechi akanire ngani tukuire na se daktari bono mambia andake ngana ya gono bosemi asensi tu akwanire chisomo tegere no mugusyo mugima kanya kusangama ngana iga ya state of the nation nenchira insekorelekana bono andake tukuna mangana mangisana nkyo mugusi gusomo Kenya tuchakiro mugusi nkia wente munyamba nkyo muntu agwente gokora ekiraro libiche yonsi ebicha ya Kenya kurwase siasa itangani siasa yitu nereiga mu Kenya ateka up his role yes itangani atuare the right conduct conduct ya yeriengia anyare ko yetuara ne conduct ya yengia litangani no gokora kirie constitution yatebe tu mwananchi abwenete gokora litangani mwananchi aragire ase okorosia wose ogo play part in constructing a serikali eyerengia obochori bono iriori yabikirwe ebingere byachakire wakwa bibirira lyasoire enyongo nkoberere nginchute yurate nene isko nayo kweboli nanaki ninki woseyente kegegontebi gegonte inanchenge prepare mbeke bintu byanange genda ari asege tuo litangani o check onyetu orore bose no bwatete kura onye tubwatetie kura obwate kura onye kobwato mwana nyomba otaranyore gasi omotebi abwate kura egeranyare go define wasanyare korosia serikali gochimotu participate ya sokorosia serikali gochimotu egere nermambi mambienda tebe naki na koreto bochori ngachore serikali yeye ni ontaite na nchenyore kwerende gasi bali twens tubwate chikura twende turigereri naki ekura ya nembiyere nera asengo chakoba tubwatire kura for example Eldoret o confirm Eldoret ku planet go chakoba gusi yaya tubase kubwate kura Nairobi o confirm na Nairobi lakini ngaki gegwika umanya komingiri ara gocha gusi onde tayota eto muntu bunoyo ayibono liro libwatire kura wose umuntu abwatire kura gusi ditukerio no aga kare Nairobi nago kakare campaign bwate kura se gocha koba wake kura yao egere unyare go define serikali ya kuchimuntu egere serikali iyo nyare ko yetebi nkyotagete ne serikali ye roboniga nero netagete boniga igento gekurukuna ekwerende inaki scorecard accountability serikali yasiye ikirebonige umwaka uyo no yogocha niye kubolibwa ali watotebetie wakolire ngai wakolire gwaikiri nkereki kwanyarire gokora mwama akorigereria sekene onye yakolire then kuruoro otwara ubusubore bwo kunyara ko yechora onye tirakora nabo kunyara kurigereri nkige kogera mutarakora
asingencha maswali ayonse na achaika asingencho ekero umuntu agucha kubuli chikure kya kabere na ende ni gakoba umusombo ino turokiboni ngani gari iguru ya ino chikura muna chigutangasuga abantu bonsi pi abwate birogo bikurokwa political seats pake president pako MCA nande bakwira na baba basomba baito na kwa makwabulia maswali toeresa nguna kigwa koreteke ntu akagere to kware wakoraiga kwa aiga 30% ntogo gochora wose gwakorire byake gendo menteke neke mwamotie toko gochora onye go promise go chikomenteke neke tro chinkwani na kionsari gotari gwanchaiga amangana mayasa asingencho bintu nabora nyore tarakura lakini okorire bitano andama ko batine mware ko ngari bankorebi igubona gwikama umwana injinero kwamu inere bichingi ya kurwase siasa tari asogwe prepare kwenda kurwana tari asogwe prepare kwenda kurutama ama kwerenda magena tware kadi yao aikira education bantu baminto tiatogendere gusabira abana baitu nane mono bari school toteme kuba support no ina sokororana na ki abana aba batumirwe nabo rero school gocha igokora abana bagutumukira litu koirana no nye serikali kebwenete gwaka na kibese gite akini abayiburi bayitumba roro nande tukwaneke gusi baminto umwana muno yogosoma school nkirega igakirange ne town nkorarora gweta tinkwana marieta sakuna bine nusbasoire samoje tarakiguika bachakire koirana nikibese bakuburi munkiri bose kiendagera bose bibese getensinini bose nerimu ya makaratasi bayiburi baminto serikali nabe tukurwana na serikali otebe na morarwa liyoga ndere tonya kuburi serikali morarwa na ikararwa kirikia ubwenete ko konya abana bali bagende basome Biabona sana andake timeti ngana yawe nkona yawe nerelia somura yole kirogo oli ogotegerere bono mambi murai bwe kirogo murai yocho oli elective yes abarai ba minto barasi birogo tigamba kuanere yes naboko bakwanira ne kamerere busibwao daktari yes eli ndibanyale ukoigobia yes ngene nali baranyare ko ngubia abagambi ba minto tigamba kuanere aba Kenya ba 1963 babeire bagochenjia baachire ngora aba Kenya batuotu mbabweka ini aba Kenya batu07 aba Kenya batu07 kene kiamangana mbabweka ini aba Kenya ba 2013 yes aba Kenya ba 2013 nemechando nebirengereri byabo nebintu byarenge twari kurwanirira taibiro byarenge 2017 2022 hebintu tuwarenge kurwanirira amangana tuwari gukwanirana enchira tuwarenge kubanga siasa enchira tuwarengerereti tayere go chakoba 2027 yes abantu bakinire abantu bamentekanire population yabeire nene na abantu boni yiga bali tuwaringe go diri na barabu generation wose next ebigoli biri byari ko rukubose generation wose nakiye ko rukuyende millennial go chimaiga wose next wose ni bona abantu tubwate boni ngana abantu bakoreteki bamari uniformed bali mu cha kuburiye birogo na bali mororo generation yaboniga is empowered gentonkeyo batanyare gukora ibatagete information bamanya gugwakira chikura yakabere kura ngenjeri ari wikano bututukano wechikura bwaba abantu boni gabarororo nabantu bwate all the gadgets that they need bututukano wechikura buri abantu bande barenge gutamera mburi go chikobororo korega asiya ino muburi chikura so murembe all right sante Matilda wancho murigereria ano mutigereria abo no turakorera so murobiri bwiri tukoria rero twarengenere daktari PhD nere Ogwora Eric Ogwora igoko igore bunate bire amangana gosinigale omoro kiasa amangana yobugamberi amangana ya gosi akwana amangana gesiasa naboigo amangana nde amange yobugamberi ase aborokiwa naboigo nonye na sava Kenya bunanya le gosanga na inchenkoro kwa Matilda Obaigo
basi wano mwanchi mulire kwa niaba ya bonsi inkuti kwa tuacha kana buga igomo gakonkorogo matundra Wilfred ngoronkoro Eugene ayo mulire no motegera li wato ile birengera biago na boigo gwanchira kusanga na into say radio net television. We want to appreciate you as in churna into kiringaki Daktari Eric Wana na ngoma gini tomo nchumulire li guikalit kuli ankyo trumerane nchenkuru kwa Geoffrey Nsarigo mero negenda time ya Gatembe television na Gatembe FM kabani tuligia. Bye bye.